Dapat di kursi berapa, Mas? Nanti tinggal di ekonomi 2 24 D. Oh iya, udah apa. Pojokan. Iya, gimana? Atau Yaudah. mau yang kelas lain? Enggak usah apa-apa, guys. Enggak hanya satu. Nah, Ya untuk berangkat malam ini berdiri Jogja jam 18 di mana Malabar ya. nah. Ini totalnya 80.000. Jadi cuma 100 ya. Yap. Nomor antrian C104 ke customer service 3. Silakan dicek. Oke. Sip. Kasih ya, Mas.
Hari kan nggak mati aku. Ya Mas ya. Johnny dhisik. Hari yang Johnny Johnny gak mati. Aku gak nyoba. Kemungkinan besar suwe. enggak mas enggak suwe paling mepet Tapi bisa mini-mini loh. betul makasih guys kereta api mas kilo kasar caka Gak kroso Don. kalau mas Kuat-kuat ketik sepuluh Mas. Kakimu.
Kayaknya bisa mundurin ya. Motor. Mundur aja jalannya. Maju bro. Aku kan nggak bisa di sini. Nggak bisa. Kapan teman lagi ya? Aku pergi bersama-sama. Sesuatu mas fokus. Teman-teman bang. Ya bener. Penumpang yang kami hormati, sesaat lagi kereta api Malabar akan tiba di stasiun Solo Balapan. Bagi Anda yang akan mengakhiri perjalanan di stasiun Solo Balapan, kami persilakan untuk mempersiapkan diri. Periksa dan teliti kembali barang bawaan Anda. Jangan sampai ada yang tertinggal atau terluka.
Pintu keluar berada di sebelah selatan arah kedatangan kereta api. Bagi penumpang yang akan menggunakan jasa transportasi taksi, tersedia di area parkir pintu keluar stasiun selatan. Pintu keluar berada di sebelah selatan arah kedatangan kereta api. Turunan bordes ya. Nang ngapain dulu? Kalau nanti kalau mati mandara Alvaro ambil TV Jelebi. Cari mampir dalam mobil.